Yun, oh, bilisan mo na, jab straight. Yun, oh, jab straight. Jab straight. Oh, uppercut, ang uppercut, hook straight, ito. Repetition. Yan. Pangalawa, pangatlo. Ito sila. O, gawin mo isa. Uppercut, hook straight. Kaya ganun ang pad, o. Taas, hook, straight. Yun, o, gawin mo isa. Mabilis, no? O, bilis. Yun, o, isa pa, bilis pa. Ang lambot mo mo. Ito, jab. Jab, straight. Yan, o, balaw na, o. Jab lang. Straight. Jab straight. Uppercut, tatlo. Jab straight, talo up. Yun, o, ang kick mo. Ito, nakaganon ang kick mo. Yan, kabila. Yan, ibagsak mo dito. O, kabila. Yun. Kailan, pag dito, ibagsak mo para ibagsak siya. Hindi babalik. O. Yan, o, nakaganon kamay mo. O, jab. Straight, yan, o, jab straight. Uppercut straight, o. Okay, kabilaan. Yun, o. Elbow, kabilaan. Ito, kanan. Yun, o. Tuhod, kabilaan. Okay na. Yun, o. Ha? Okay na pa? O, jab. Straight, o. Jab straight. Uppercut straight, tatlo. Kick pa. Yun, o. O, ganun lang, o. Takpan mo pa rin, ma. Yan, o. Jab straight. Uppercut straight. O, sinampal ka kung to. Ito yung blocking. Okay, ganun. Sinampal ka sa kabila. Yan, ha. O, pinunto ka. O, uppercut, tatlo. Yun, o. Elbow, kabilaan. Yung una kanan. Kaya kahit tinuto ko doon. O, elbow, kabilaan. O, ni, kabilaan, kanan din. O, jab. Straight. Jab straight. Uppercut straight. Yan, o, kick ka. Side ko to, side mo. O, ganun lang. Jab lang. O, jab straight daw. Uppercut straight. O, taas kamay. Blocking nga, dipinsa. O, pag sagot na, tapitin mo kami. Yan, kabila. Yan, kailangan ganun lang. O, pare tawag nito. Pare. O, pagkasok sa'yo, tatlo. Okay, kabilaan. Side. Yan. Jab. Straight. Backing na samay. Yan. O, elbow, kabilaan. O, kick, kabilaan pa. O, jab lang. Straight. Jab straight. Uppercut straight. Galing pala, okay. Yan, magalaw lang. Jump. Yan, straight. Okay, 6 punto ka. 6, 1. 1, bilis. Yan, okay pa. Yan. Oo, ganun lang. Jump. Straight. Uppercut straight. Pero nakasins kami dyan kaya. Jump. Straight. Ni kabilaan. Elbow kabilaan, kanan. Kick kabilaan pa. Jump. Uppercut straight, mabilis. O, jump straight, follow up. O, jump lang, yan ang jump, kaliwa. Jump. O, straight, knock out. O, jump straight, atras. Uppercut, tatlo, mabilis. Okay, o, okay na. Tayo. Hello. Hi, guys.